Яндарбиев Зелимха вина Казахстанехь 1952-чу шарахь хьалакхелавочун Ӏабдул-Муслиман доьзалехь. 1981-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайчоьнан пачхьалкхан университет чекхъяьккхича вахана Зорбан цӀийне балха, лаьттина цуьнан куьйгалхочун даржехь. 1985-чу, 86-чу шерашкахь Нохчийчоьнан яздархойн юкъаралло шех куьйгалла дечу хьаькамийн могӀарера ваьккхира Яндарбиев. Оцу шерашкахь кхоьллира Яндарбиевс политикан цхьаьнакхетаралла «Барт». 1990-чу шарахь кхоллаеллачу Вайнехан демократин партин лидер лаьттира иза ша кхалхалц. 1994-чу, 96-чу шерашкахь лаьттинчу хьалхарчу тӀамехь кхечу лидершца цхьаьна къоман дуьхьалонах куьйгалла дира Яндарбиевс. 1996-чу шеран оханан беттан 21-чохь Нохчийн Республикан Ичкерин президент Дудаев Джовхар Оьрсийчоьно вийча, цуьнан меттиг дӀалецира Зелимхас. Оцу даржехь и хийцира керла хаьржинчу президента Масхадов Аслана 1997-чу шеран чиллан беттан 12-чу дийнахь. 1999-чу шеран гурахь Масхадов Аслан Ӏаьрбийн мехкарчу Ичкерин векалан дарже хӀоттийра иза. Ша вехачу дохехь Къатаран коьртачу шахьарахь 2004-чу шеран чиллан беттан 13-чохь маьждигера араваьлла шен машен чу гӀуш Яндарбиев эккхийтира Оьрсийчоьнан къайлахчу сервисан белхахоша. Цуьнан воӀ Дауд лазийра, Зелимха велира хиллачу чевнех. ФСБ-н эпсаршна Белашков Анатолийна, Богачев Василийна уьймар кхачаяллалц набахтехь хан такха кхачийра Къатаран кхело. Амма 2004-чу шо чекхдолуш Оьрсийчоьне дӀавелира и шиъ.